amang godang mulai asalain maju mang godang sobay asa marsopa ame tamat tadi batatu terlumobi itu dia na torop bay mamang godang sobay ngawek ko mang godang sobay asal lihat pergabean lihat perhorasan bay mang godang lihat dia tiamang Patay matu hamu geleng nami. Sudino nga di pasoho. Jalan nga sempurna di parpaupo. Dangadong nasugabi yang go geleng na. Napatuluhon masay baga dutod dini daydangon. Dangadong nanggose depe yan akonda di pajulu. Jadi mulu di Hazul Maun inilah hidup yang paling sempurna. Danga dong bedikit jang ni anggo di Hazul Mautta. Jadi tuhita saluhu na terlumubi Tuhan muna geleng ni idang nasur maduaw marlas ni roha mahamu di lord di Batama di sudi pinoperni dainangon di hamuna sudi kayanak konna asa buhi dapo sigad jang umur doh umur na sempurna songon pernguluan ni inang nama tuo. Masa takas do na diare senani makatayo pihami do inangon tungtir do sudi do pakatayon na. Masa itorang do nang pikiran na. Sudi do ditangyakon hamu sudo limobi secara khusus pinoparni inangon. Kemarin masami maka liangi mangebason di ari parpudi perserangan nami do inangon disong. Takas mapadamang jo
godang et basa-basi. Buti ma. Boleh ata. Boleh sama abang permusik kami nomor dari ko kondang basa-basi. Alas saya takas do foto kami di tiking uluna tung ina situ do di kami dari nangon. Malodon memudaya kapinopar na do tamu sa sudina kageleng na. Asa ina permeme do dari nangon. Badamang majo godang parmeme asanggiat tujuluanon sudi po dani dahil angon ditiki ngulung na to kami akageleng na sudi asanggiat di sapat to hatay unang menimpak kami siyan puda na nilian ni dahil angon ditiki ngulung na so ni madonon nami tuha muna baik damang majogod nak parmeme.
Ala nung nga disoriding hula-hula nami akatulak ko na po sodo natulang ba badamang mazo godak sobay asatong takas sobahan mi hula-hula nami di son so ning papangidoan nami Tuhan muna permusik nami mulai ada.
ibing-ibing. Roha marsobahu mardonga kebeng. Selanya kamang borurak kaituku. Dan aroma hami lau mani bede hamu akka boru nami. Rade mahamu atau ramu bersamuna. Amang namalo nami. Dan alapa manogo pinaula botari. Bai mamang godang sabi-sabi. Asa sabi-sabi hami do akka boru nami on.
Soni ma akamang baru. Bolo betung soni debe na bui terpatu pahami. Songon naman debe na biha mo akahela nami lo akabaru nami. Setangi mama tere batato karina mangyut. Majako mapertodemu terlumuwi nang akadaging muna. Sito pinopar hamu asa songkatan ni nama tuai. Torok dakara torok nang bulung na. Torok pami hula-hula muna terlumuwi ni hamu akabaru nami. Atong au marpangiloan asa margodang husi pita asa ta husi do inatta na saruma tuon inatta na ta haolo yon pangula don jala sila poda asa bajo manggodang husi pi asa mar husi do hami gabe pun godang husi
Molate madita. Bohaka itu. Kurang puas deh, be. Kurang. Alay songonon. Bolo tung nahurang pedi lalamu. Ala mertik kita. Ala lau masuk lo pe hula-hula tak. Lagi masih tu sama hita. Lasin di rohari. Paling ke kamu. Aleu nang awal diamu. Perbagai pakon. Manot terus nare. Jam 10 ko dia tulang. Persuruhmu pasti kata nami namon. Jadi ngaskok beta kan? Ngapuas beta? Oke. Atong asa buat tasi puli mate. Atong nama lo nabi. Asyik dinawa itio binama tu panuhatan. Baik masih ditio las pulau tu hasatan. Dihita bonani asuta tu bariba meita. Ala tau jauh matulang ta arito nang doh na beben.